Iqnyir deuq nae dawqcawq puq ma lawq, guiqlanq mya. Heu iqnan khawf tiq yamq lafkhoer, tiq ghaq tirghaq ghaq bif mawf-eu gharduq, tiq ghaq tirghaq dzawgeuf-eu gharduq, Jarlif tiqdeuv haw-awr nae, tiqdeuv nyiq deuv haw-awr nae-euq ghaq yurgeuf kar-eu. Iqnan gharduq nar-aq, aqjeq-euq garkawv nga laer nar-aq, aqdui Kalizaq deuq-aq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr jan ma laer aer mae. Ngar khawf jan ma-iq, nawr khawf jan ma-iq. Jan-eu baqdanae, aerlawq, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae bartirsaq kamq-eu ma. Jan-awr nae buq-ir-euq ma lawq. Mr-eu shar-eu mirnae buq-ir-euq maqngeur de. Miqyaer mirkhanq-anr yale-eu aqsur ghaq maqkaq aqduimaf heu, mr-eu shar-eu baqdanae, damq-eu baqdanae, tserbymr tiqbymr mr-eu baqdanae, guiqlanq shar-eu baqdanae urler-eu maqngeur aerlawq. Yale-eu maqngeur-a, Miqyaer pyeuflar-euq maqngeur-a. Aqdui nuima lafkhoer jan-awr nae ngaeqdov laf-eu jeq pyeufler aerlawq. Khoermirnae, iqnan-aq aqjeq gharduq la laer nar, jan-anr jeq heu-aq, yamr yashar-eu jeq yadov lar-eu mae laer haeq heu dawq heu hmq-anr, tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf mawf mir-a arlawq. Tiqpov nav nar, ngaq khawf nae maqngaeq keuv nya-eu, maqngaeq jir nya-eu, tiqpov nav ngaeqlaeq-eu laer khawf baw dur aerlawq. Aerkhawf ni tiq ghaq tirghaq sharnoeq-awr nae tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf kar-eu laer tiq ghaq tirghaq ngaeqlaeq jeq nar khawf iqbax pyaeqnaeq laf laer aer-eu ma arlawq. Khoermirnae, Jarlif lafkhoer mawrlar-aq, jan-eu jeq-aq yawqghaq navluf jan ma laer aer mae. Ngar khawf ni Yeqsur jan ma-iq, nawr khawf Yeqsur jan ngar-iq laer aer mae aerlawq. Aerlawr khawf ni-aq haeq heu, Yaqkov sanqbof yawhuiq 2-aq deuv yaq 17 lafkhoer haeq laer aertaq iqnyir deuq-aq, khoermirnae, jan-eu jeq-aq, mr-eu shar-eu jeq maqanr nar, shirtaq-euq gar dur-eu mae. Mr-eu shar-eu jeq maqanr nar, shirtaq-euq gar dur-eu mae laer-aq, taq-iq pawdzer nar maqmr maqshar nar yawshir mae laer-aq. Khoer baqdanae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui jan ma laer aernar, ngar jan ma-iq laer aernar, aqjeq aermawf-a laer, jan-eu jeq heu maqmr maqshar nar yawshir mae laer aer heu aqjeq-anr aer-eu la laer, jan-anr taef-aer jan-anr nae geuf nya mae lor laer aernar, jan-eu khoer-aq, aer nya mae laer aer-aq, ngar jan ma, nawr jan mae laer aer nya jeq aerlawq. Aerkhawf ni-aq, aqjeq aermawf la aernar, jan-eu khoer-aq, nuima lafkhoer jan-eu khoer nawr tiq ghaq maqmawr nya aerlawq. Nawq-eu jan jeq-anr ngaq-eu jan jeq-anr khawf tiq ghaq-ir maqmawr nya. Aerkhawf mawrnya ni aqjox-aer aer la laer nar, jan-eu jeq heu-aq, dawq aer aer nae taef-aer maqbyan nga. Nyiq jeq tiqjeq-aq, jan-eu khoer-aq, yamr yashar dovlaf mae laer Jarlif lafkhoer heulof-aer-a aerlawq. Khoermirnae, Jarlif-eu lafkhoer khawfni aerlawq, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, jan-eu jeq-aq aqjeq-a laer aernar, uicuiv aernaeq mawf nya aerlawq. Aqdui jan-eu khoer aqjeq-anr aer la laer, ngar Yeqsur jan ma-iq, nawr Yeqsur jan ma-iq laer aer-eu khoer aqjeq-anr aer la laer nar, ardanq bae-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, ngaq-anr cawba-eu Miqyaer pyeuf mae laer, ngaq-anr cawba-eu ghaq mae laer, ngar ya hageuf nga, ngar ya hageuf. Ngaq nuima lafkhoer jan-eu dawq khoer hmq ngae lof-aer, nuima lafkhoer keuvni ya hageuf nga, ya jan coer nga. Ngar aqyawf-anr hageuf ma laer, ngaq-anr cawba-eu ghaq mae laer, ngaq-anr bi cawba-awr nae bibuq-ir nya-eu ghaq mae laer, ardanq bae-eu jeq heu nuima lafkhoer ya ur-a. Aernar nyiq jeq tiqjeq aqjeq ya ur-a laer nar, jan-eu khoer-aq, Yeqsur jan ma laer aer-eu khoer-aq aqjeq ya ur-a aernar, yawqhar yawqha ngar iqbax yaq mir-a laer, ngar iqbax yaq ma laer, ngar yawqhar yawqha maqcawba nya nya laer, ngar Sanqpaq Yeqsur nae yabi cawba mae laer, ngar iqbax yaq mirnae Sanqpaq Yeqsur nae yawqhar yawqha iqbax ya sharpyaeq nga, Aqda Miqyaer-or laer ngar iqbax yaq mir-a laer, aqdui-aq maeqboeq nae ngaeqdov-eu taef-aer maqngeur, nuima lafkhoer keuvni aerlawq, dawq-aq ngaeqnya mae de. Aerkhawf nuima lafkhoer maqjan nar maqpyeuf ler-a aerlawq. Aernar smr jeq tiqjeq-aq, aqjeq ya javlar laer, Yeqsur jan-eu jeq khoer-aq aqjeq-a laer nar, yawqhar yawqha aqcawq-anr beu การยอม Yeqsur nae aertaq-euq yanrtaq khoftaq-anr ya hageuf-awr nae yamr caw nga. Aerlawq, yamr caw-eu de. Aqgeu jeq jav khawfni-aq, Yeqsur ngar iqbax yaq mir-a laer taef-aer maqngeur. Ngar iqbax yaq ma laer Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr cawba le-awq laer taef-aer maqngeur. Yeqsur nae aertaq-euq jeq-anr khawf ya hageuf nga. Yanrtaq khoftaq-anr ya hageuf nga. Sanqpaq Yeqsur nae yanrtaq khoftaq taq khoer aqjeq-a laer nar, ardanq bae-eu jeq-aq, aqyawf-anr jan deuq yawqghaq navluf ircuf yaf shawr mae laer-a. Aqyawf baebav tiqpov khawfni, Yeqsur jan deuq nyiq jeq-anr mae laer aertaq maqlawr. Tiq ircuf yaf shawr, nyiq Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv bawq khoer yamr mae laer aertaq maqlawr. Teumirnae, heugar khawfni-aq, yamr caw-eu jeq aqduimaf Yeqsur jan nar yamr caw-eu jeq jav nga aerlawq. Jan nae taef-aer jan ma laer taef maqngeur, jan nae taef-aer jan nae maqir maqlar maqmr maqbyan laer Jarlif lafkhoer taq. Teumirnae ardanqbae jeq coeq-a sawr-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq, Jarlif dawq heu yajawr-a, yajawr geuf-a. Aernar smr jeq tiqjeq-aq, ngar Miqyaer yaqmar-iq, Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf mir-a-e laer sarkir yaqkamq ma. De, aqcawq-anr yaqkamq naeq-a. Oeq jeq tiqjeq, aqdui-euq mawrdo yadamq-a Miqyaer-anr. Aerlawq, yalawr naeq-a. Damq-eu laer nar beu-aq yalawr naeq-eu nga lawq. De, yalawr naeq khoer aqjox yalawr-a laer nawmaf paraer ma-ar lawq. Sanqpaq Yeqsur jan ma laer gar nae ircuf maqshawr, Jarlif maqjawr, guiqlanq shardawq khawf maqjawr, cardawq khawf maqcar jawr, aqjox huiqlar nya-eu, aqjox pyeuf nya-eu maqpyeuf lar-ar lawq. Smr jeq tiqjeq-aq sarkir khawf maqkamq. Aqduimaf Miqyaer jan-euq, Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf ma mir-a laer aqduimaf aqcawq-anr ja haw mawf lawr jeq nyir deuq-or. Iqnan nyiq khof byanlar-eu deuq ngaeq nya dur-ar lawq. Miqyaer nae cawba laf-eu jeq yamawr dur. Ghoeq khof tser khof nyiq tser khof nyiq tser khof byanlar-euq aqcawq maeqshi dovle-awr nae aqdui ngar-aq ngaq-anr Miqyaer nae cawba-euq mir-a laer Miqyaer-euq guiqlanq hlof jav mir-a laer aqcawq-anr sarkir kamq-eu naeq maqlor. Maqngeur nar maqjan tsawrhaq-anr Yeqsur garkawv heu Yeqsur-aq shir daefle-awr nae shir-awr nae ghofdaef lar maeq de laer aqcawq-anr janaeq haw maqlor. Haeq heu yajav de. Jan ma laer nar heujeq dovlar de. Khoeruqtaf-aer teu taef-aer maqngeur. Dawq ngaeq taef-aer maqngeur, sarkir kamq taef maqngeur, aqdui mawrdo gharduq Sanqpaq Yeqsur-anr ya lawrnaeq-a. Arhu Sanqpaq Yeqsur-anr lawrnaeq-eu jeq, jeqzaq siq nae ya lawr-eu mae. Iqnan jeqzaq siq nae lawr laer maeq-aer Sanqpaq Yeqsur-aq nawq-euq mawrdo jeq-aq Miqyaer-anr nawq nuinoeq nuidur dawqtawvluf gaq-awq. Nawq-anr gaq lof-aer aqcawq-anr khawf gaq-awq. Haeq heu aermawf heu-aq aqdui-euq mawrdo Miqyaer damq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae heu. Khoermirnae heujeq maqjav-euq nar, ngar jan ma laer taef-aer nae-aq maqjav nya-ar lawq. Sanqpaq Yeqsur jan-anr khoer aqjeq-aer laer nar oeq jeq tiqjeq-aq, de, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer nawr jan nga laer, Sanqpaq Yeqsur jan nga-e laer jan khoer bimawr lar laer-a. Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 5 nyir 6 lafkhoer aer-eu, baqkhov maeqdzaq yaeq hawr-eu maqyaeq-eu lafkhoer urler khoer-aq aqyaer maqhuiq-a jeq nyir deuq. Aerkhawf ni-aq, ghoer-eu gaq lafkhoer nae heughaq Yeqsur jan nga laer khoer dovlar-eu, mrnaeq-eu shardov naeq-eu ngaeqghae-eu mrnaeq khoermae jeq huiqdzaeq-eu laer-a. Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 5 nyir 6 lafkhoer-a lawq. Sanqpaq Yeqsur khawf aer-a, jan-eu jeq-aq aqdui jan ma laer nar yabi mawr lar laer-a, de, mr-eu sharjeq yabi dovlar laer-a, jan nar. Haeq heugar Maqkuv sanqbof yawhuiq 2 nyir 1 lafkhoer hawr-eu 12 keuvni boftaq-euq mae lawq. Jan-eu jeq-aq mawrlar nga laer ngar gui ma lawq. 1 nae 5 keuvni gui ma lawq. Heumyav nan byanlar ngae, Gaqbeqneqoq meuq-anr Yeqsur par ghof-ir-awr, aqyawf irkanr-anr jawrluf-eu garkawv gaqbyan ir-euq mae. Tsawrhaq ghawqmyani uiqlar-euq mirnae, nymr lafkhoer maqder ler-eu uqtaf, lafnyir pawkeuv jawrkhar maqza. Tsawrhaq khoerdeuq-anr Yeqsur dawq maeqnaeq luf-eu mae. Khoerngae, tsawrhaq oeq ghaq kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr Yeqsur jawrgar baqha lar-euq mae. Tsawrhaq tiq teur jawr-eu mirnae, Yeqsur jawrgar maqbaf keuv ghaenya-aer, Yeqsur-euq uqduq uqtav nyiq pav-aer nymr mq lavpaef-eu mae. Nymr mq lavpaef ghaq ngae, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq khoerghaq-anr gawqpu khoertav baf yuf-awr, marpaef khoertsanr-anr nae aqya ya-aer pyaeqka ghae-euq mae. Aqyawfmaf khoernav nav-aer jangar Yeqsur yamawr ngae, kuirshir lafshir shir-eu khoerghaq-anr, Ngaqli-or, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-euq ma laer aernaeq-euq mae. Haeq gar mawrlar-a lawq. Marmar nae 12 keuvni yagui-aer khawf maqpar gui ma de. Nyir deuq aqdui ha aryamq nya nar gui-awr nae hawsher. Heu lafkhoer mawrlar-eu tiqjeq-aq, khoer oeq ghaq-anr Sanqpaq Yeqsur jaceuq-eu mae lawq. Arnav nav-aer jan-eu nga laer, nawmaf jan-eu jeq mawrlar nga laer aer-eu mae. Ardanqbae-eu jeq-aq, aqgeu jeq-anr mawrlar-eu la laer nar, khoer oeq ghaq nae mr-euq aqgeu jeq nga jan-eu jeq, aqyawfmaf nae jan-anr nae noeqtmq jeq aqjeq mrlaf laer nar tiq, kuirshir lafshir shir khoerghaq-anr Sanqpaq Yeqsur jawrgar bafkeuv lef-eu laer, aqjeq-aer mawf-a aernar, yawnyir smr lafkhoer gar aertaq, aqyawfmaf jan-eu mirnae bafgha le, Yeqsur jawrgar oe-euq nga laer mawrlar. Maqsiq, aerlawq Jarlif lafkhoer nawr maeq aertaq, kuirshir lafshir shir khoerghaq aqyawfmaf khoer oeq ghaq-anr bae-euq aqyaer yawhuiq jeq tsawrhaq, gardanr yawcoeq-eu tsawrhaq, yawr jaceuq-eu yawr taqhuiq tsawrhaq laer mawrlar-eu mawrlar nga lawr. Maqngeur nar, yawsanr tiq ghaq nae aqjox khawf Yeqsur jawrgar bafkeuv-aer nae bi lavsav lawr laer, heulof noeq-eu baq, heulof khawf pyeuf nya dur-aer lawq. Jarlif lafkhoer nawr maeq aertaq, aerkhawf ni-aq mawrlar-eu tiqjeq-aq, aqyawf-anr maqgaq lawnmr-aq, aqyawf-anr maqtaqhuiq lawnmr-aq, kuirshir lafshir tsawrhaq jeq gardanr maqcoeq-a laer irkanr bi janr laer taqpar lavsav laer aer taef-a. Aerkhawf ni heugar maqkeuv ler ni, tsawrhaq Yeqsur jawrgar par oe ngae-iq teumae myav-aer tsawrhaq jawr byan taq mir maqur ler nya jeq. Jarlif lafkhoer mawr taq, khoermirnae aerkhawf aqyawfmaf laejae-awr nae Yeqsur jawrgar bafkeuv lef-euq mae. Aernar nyiq jeq tiqjeq aqjeq mawrlar nga laer nar, khoer oeq ghaq tsawrhaq jawr byan taq-euq lawr khawf ni-aq, aqyawfmaf maqbyaer ni bafgha le-aq laer-a. Bafgha le-euq aer khoer nar-aq, dawqpae nae baf le maqsiq, garmanr nae oe maqsiq laer Jarlif lafkhoer maeq aertaq, aerlawq, nymr maqyaer yaer-aer oeq nan ngaq nan byan byan-aer garma cancanr oe-euq khoer maqsiq lawr. Teumyan nae oe-euq maqsiq. Ngeur nar gawrdawqpae caer caev jawr nae Yeqsur lar ngaq jer nar, gawrjawr jer baf ha le-euq maqsiq. Jarlif lafkhoer maeq aertaq, aerlawq khawf ni aqjeq mawrlar nga laer nar, garmanr nae oe nar khawf ni ghawqmya nan baf-euq dur. Par oe ngae-iq yawf-aer maqle keuv nya nga Yeqsur jawrgar tsawrhaq jawr byan taq mirnae. Aernar aqyawfmaf or aqnyir-or laer maernmr-or laer jawq, aqduimaf maqpar ya le keuv nga laer, shaq-eu yanq-eu jeq-anr maqhaw ni laejae-aer jeq mawrlar nga lawq. Maeqyawq laer nga cawq beu. Tsawrhaq jawr byan taq khawf ni or maqpar le nya nga jawq ghofler ma laer-eu yawqpov yawq oe taef laer maqjav ni, aqjox janr ngaq khoer tsawrhaq deuq aerlawq, banqnymr mr davler-awr nae, Sanqpaq Yeqsur gar jawr mae laer nymr mq pyav-awr nae lavpaef nae baqka ghae mae laer mawrlar aerlawq. Aernar smr jeq tiqjeq aqjeq mawrlar nga khoer, aqyawfmaf khoer oeq ghaq-euq gharduq nar, ardanq bae-eu jeq-aq aqjeq laer, aqyawfmaf baq-anr oe-euq laer mawrlar aerlawq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqyawfmaf tsawrhaq jawr byan taq khawf ni-a nuima ghaqbyaev maqbyaev ni, aqjox khawf irkeuv ma laer laejae-eu jeq mawrlar. Aernar smr jeq tiqjeq aqjeq mawrlar nga nar, aqyawfmaf tiqkawv lof-aer nuima gm nga laer mawrlar nyir deuq-aq. Aqjeq aqjox tiqkawv lof nuima gm mawrlar-eu nga laer nar, haeq marpaef lavpaef-awr nae, gawqbu gawq yawr nae-euq tiqkawv lof pyaeq ka ghae-euq mae laer-a. Nuima maqgm lawnmr-aq maqsiq. Nyiq ghaq pyaeq-awr nae nyiq ghaq nyiq taeq nmr khawf ga awq ga saef-a baq lawr. Kuirshir lafshir shir taef maqngeur ga ga saef-a baq ga saef. Awqban nae nymr nae gar paef le khoer lawr. Aerkhawf nuima gm mirnae tiqkawv lof aqya ya-aer pyaeq ka ghae-euq mae laer mawrlar de. Khoermirnae oeq jeq tiqjeq Sanqpaq Yeqsur ghae aqyawfmaf aqjeq aernaeq-a, or nawmaf jan-eu jeq-aq yawmuiq nga laer, nawmaf yawr jan nga de laer, Miqyaer khawf nawmaf-euq nawq-anr iqbax pyaeqnaeq taef-a laer, aqli-or laer, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ma laer, 12 lafkhoer aqjeq-aq, khoerghaq taqler-euq mae. Kuirshir lafshir shir khoerghaq, haq-aer ปกติ jeq maqngeur-eu lof taqler-awr nae aqyawf yufduq baf-awr nae irkanr ghofler-euq mae laer aerlawq. Khoermirnae aqyuif nyir deuq, aqdui jan nar, jan ma laer taef maeq ni, Kalizaq deuq jan nar, aqjeq yamr-aq, maqsoer ghawqmya jeq aer ma arlawq. Aerkhawf yawshaq nya siq teughaq, teu maqngeur, jan ma laer nar tiqjawr nan nga nan uqduq tanqnymr le. Ngeur mir-a laf nyir deuq, ngar Miqyaer yaq ma laer noeq-eu tsawrhaq uqduq tanqnymr le-awq. Jawrnan nga nan guiqlanq sharler-awq. Jaceuq ler-awq. Miqyaer cardawq carcar. Aerkhawf tiqghaq navnav haeq laer aer-a. Le laer dur-eu khoerghaq jawr mir-aer maqle mawf-awr nya laer, khoerghaq maqhaw nanr nya maqle le laer. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq jan-eu jeq khoerghaq nae bi lavcoeq-ir laf. Nawr Miqyaer jan ma laer aer khoer jaceuq, Miqyaer jaceuq khoer tsawrhaq khoerghaq byaer mirnae maqle-eu Miqyaer-anr, Miqyaer navmaqtser bihuiq-ir laf laer aernaeq mawfnya arlawq. Khoermirnae aqdui jan nar-aq yale mae de. Aqdui lafkhoer jan-eu jeq nae baoq bi anr nae ghoer yawgaq lafkhoer cawba jeq, ngaeqghae-eu jeq, Yeqsur garkawv ja-eu jeq, Miqyaer jaceuq jeq bidov lar. Haeq heu maqdov lar-euq taf nar, maqjan-eu mae laer aernaeq mawfnya arlawq de. Heujeq maqnav ja ngae, iqnan nymr yawghanr yaq urle-eu keuvlar mya arlawq. Aqduimaf nae siqyoeq ka-awq, ardur ka-awq, mardae ka-awq. Ka-euq nar, aqjox khawf ni-aq yawmuiq nar daeflar mae khoer-aq. Daeflar nae, bawduv myaqlar-awr nae, arbawr bawrlar-awr nae, arduv duvlar mae. Iqnan Kalizaq deuq ghae-euq jan ma laer nar, arduv yaer bi duvlar, aryaer yaer bi yaerlar. Aryaer-a aer khoer aqjeq mawf-a, cardawq car yaer bi jav, guiqlanq shardov yaer bi jav. Dawq ngaeqcawq-eu Miqyaer, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq huiqma de laer ya aer nya lar. Iqnan 10 khof byanlar keuv guiqlanq huiqma laer maqaer nya ngar, maqaer nya lar nar laeq. Janma aer khoer byanlar mya lor, maqbyanlar de, maqbyanlar. Khoermirnae, aqsurghaq maqkaq Yeqsur Kali janma laer aernar, uqshoe aer-eu lof-aer ardanqbae jeq ircuf yashawr mae lawq. Nyiq, Miqyaer-euq yaerdawq yaerbof Jarlif heu aqjox taf nya, aqjox huiqlar nya laer, saflar paw bi huiqlar gharduq yabi dzaq-eu mae. Daeflar nar yabi dzaq mae. De, ka nar ircuf yasaeq mae. Ircuf maqsaeq nar yawshir mae. Ngeur mae laq? Sanqlanq khawf ni ircuf maqsaeq nar maqhuiqlar nya taq lof taef jav mae. Aqdui saflar khawf ni ircuf maqsaeq nae, laqkhaq maqcaer, aqjox-aer nae huiqlar nya-eu. Aqcawq-anr sarkir kamq mawf. Aqdui-euq mawrdo damq-awr nae Miqyaer-euq gar mr-awq. Haeq heu gar keuvni yabi pyeuflar mae. Yeqsur Kali lafkhoer jan-eu deuq-aq yamr mr-eu shar-eu jeq yabi dovlar. Aqmyan ghaq janma, janma, jan gar dur mir-a-eq, janma-eq. Uqduq tanqnymr maqir, cardawq maqcar, guiqlanq maqsar. Aqdui sharnoeq shir, aqjox ghae nya khoer. Aqda Miqyaer nuima maqjav lor. Aerlawq, ghaq maqbaq laq. Aqdui-euq keuvni, aqdui mawrdo keuvni, laqkhaq maqcaer nar, maqnoeq poeq nar, aqdui jan jeq-aer maqnoeq huiq nar, aqjox-aer nae pyeufler nya-eu nyir deuq. Teumirnae janma laer aernar, ircuf yashawr mae de. Janma laer aernar, Miqyaer-euq dawq yajawr mae de. Ya narhaq mae de. Janma laer aernar, yamr dovlaf mae de. Yamr dov khoer aqjeq, ngar Miqyaer jaceuq ma-iq, ngar Miqyaer-euq gharduq daef ma-iq, ngar Miqyaer-aq hloq muiq mir-a, ya jadov laf mae. Yawqha mawrdo yawqha lawq. Aqcawq yadaq hmq mae. Aqdui pyurshuir, aqdui aryamq, aqdui mawrdo daq hmq-anr nae Miqyaer ya lawrnaeq mae. Khoermirnae aqyuif nyir deuq-or, guiqlanq ma de iqnan. Ya narhaq naeq-a yawqghaq khoertav mae. Miqyaer-euq Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq za-awr nae, aqdui-euq saflar paw jan-eu khoer tiqnan sar-aer dan huiqlarni, ngaeqdov lar nyani, Miqyaer car-awr jaceuq nyani, Miqyaer-anr guiqlanq sar nyani, aqdui huiqlar gar yawqghaq navluf huiqlar-awr nae, Miqyaer lafkhoer jaceuq jav gar noeqtmq ma lawr. Guiqlanq ma de nyir deuq-or, guiqlanq ma.